Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawq-a naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawq-a-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 15 yawnyir 26 nae, guirdeuv yawhuiq 16 yawnyir 4 keuvni, Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawtsaq yawdawr jeq-euq saflar ngar nawmaf jawrgar pyaeq ghae lef ma. Cawba naeq-euq yawsanr khoerghaq oekeuv nar, aqyawf ngaq-euq shaqbymr tsawrkaq pyeuf-awr, nawmaf khawf ngaq-euq tsawrkaq pyeuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nae nawmaf ngaq naeq-aer jawrluf-eu mae. Nawmaf-euq nuijan if-eu jeq maqya cawv-ir paq-aer, garkawv heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Aqyawfmaf nawmaf-anr Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq lafnyir paw taedov taef-a. Khoertaef-aer maqngeur, nawmaf-anr saef-eu tsawrhaq yawqha yawqha Miqyaer-euq gar mrluf-eu ma laer noeq-eu aryamq keuvlar shaw-iq mae. Aqyawfmaf ngaq-anr khawf maqaer, Aqda Miqyaer-anr khawf maqaer, maqsiq-eu mirnae teulof-aer jan-euq mae. Aqdirma-aer aryamq keuvlar ngaejawr, nawmaf noeqmawr lar nyani, nymq-mr ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Ngar nawmaf naeq-aer jawrluf-eu mirnae, garkawv heudeuq yawbae nawmaf-anr maqaer naeq-eu te. Heu-aq jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr-anr Baoq khanqsaer lafkhoer ghaqler hawr ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq Paqsaqkaq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf nae aqda gudawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan Paqsaqkaq kof jaw-eu jawrnan dzeur tiqnan ngae nan, aernae Paqsaqkaq kof jaw-euq jawrnan dzeur tiqnan ngae nan, yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, Kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 15 yawnyir 26 nae, guirdeuv yawhuiq 16 yawnyir 4 keuvni ma. Aqgar jeq garkawv nga. Yeqsur Kiristu aqyawf ha, aqyawf maqjawr pyeuf-ir nar, lawr, aqyawf gharduq, aqyawf danyar-anr tiqghaq bi oe le laer, maeq-eu sawr-eu yasiq tsawrganr-euq saflar yawshawr bi oe-eu garkawv, aqyawf kuirlaf deuq-anr jaqmawr naeq-eu le. Yeqsur Kiristu aqjeq janr mirnae-euq heulof ja lar-euq nga laer ngeur nar, aqyawf laer lawr, ghofdaef lar-euq 40 nan byan nga shawq nar, mq khoertav ghofdav ler shaw-euq garkawv, ghofdav ler-euq garkawv, aqdui ha ghaqkhaer deuq nae, kuirlaf deuq nae boftaq-euq pardmq lafkhoer aqdui ha yamawr le. Ghaqkhaer deuq nae, kuirlaf deuq nae boftaq-euq pardmq guirdeuv yawhuiq 1-anr aqdui ha gui nar, Yeqsur Kiristu-aq shirsanr nae ghofdaef lar ghaq-awr nae, 40 nan 40 mir aqyawf kuirlaf deuq nae-aer irghae larghae, aqyawf kuirlaf deuq bimawr ghae, maeqnaeq sawrnaeq ghae laer-euq jawrghawr nae, 40 nan byan lar shawq nar, mq khoertav ghofdav ler-a laer ghofmr taq-euq ghae le. Teumirnae, lawrlaq, Yeqsur Kiristu shirsanr nae ghofdaef lar-euq 40 nan byan lar-euq-aq, haeqnymr keuvlar-eu jawrnan dzeur oeq nan ngae nan keuvlar shawq ma. Jawrnan dzeur oeq nan ngae nan, heu jawrnan dzeur oeq nan-aq, Yeqsur Kiristu lawr aqdui ha shirsanr nae ghofdaef lar-euq 40 nan byan lar le. Aermawf-aq, Paqsaqkaq aqdui dzeurlaf-euq jir ni, Paqsaqkaq jawrnan dzeurlaf-euq jir ni 40 nan byan lar-eu laer aermawf jeq pyeuf le. Teumirnae, Yeqsur Kiristu mq khoertav ghofdav ler shawq nar, Yeqsur-euq kuirlaf deuq-aq, aqyawfmaf lawr noeqshaq noeqshaq jawrluf nga. Noeqshaq noeqshaq jawrluf-eu teu aqjeq teumirnae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu maqpar jawr mirnae khawf ngeur. Aernae Yeqsur Kiristu nae maeqnaeq sawrnaeq taq-euq garkawv heudeuq jir ni aqyawfmaf maqnoeq pannya, maqnoeq shawnya, maqov shawnya ni aqyawfmaf shaqluf-eu nga. Teulof shaqluf nae jawr tiqjawr, tiqpov Yeqsur Kiristu-aq, aqyawf maqngeur ni nyaetaf tiq ghaq parbi oe le laer-euq aernae jawr tiqjawr, kuirlaf deuq par noeqshaq taef-a. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui ha naeq-aer 3 khof 3 myar jawrlaf-anr nae maeqnaeq sawrnaeq laf gar keuvni maqov shaw nya nya laer ngeur nar, nyaetaf tiq ghaq parbi oe nae parbi sawrnaeq, parbi maeq le-a lor laer lawr, kuirlaf deuq-aq haeq teulof-eu noeqkhoeq noeqkhoeq jawr nga. Aqda bu dawqtawvluf aer mirnae, kuirlaf deuq Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq-anr maqjan nga laer, lafmaf daq laer aermawf maqngeur. Jan ma. Aerkhawf ni, aqjeq nga, yawmuiq paq-aer-euq maqghov shaw nya le. Aernae maqghov shaw nya deuq gar teu-aq, aqdui yawbanq nga lor, yawlaeq-a lor laer ngeur nar maqngeur. Lawrlaf maqlaeq-a, maqbanq-a. Lawrlaf aqjeq janr mirnae nga. Aqnymr khawf ni-euq Yeqsur-euq kuirlaf deuq-aq, tsawrhaq beu, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaq beu, Yeqsur Kariqsuq-aq, lawr, nymq-mr aqyawf tsawrhaq yaq shiqshaq yurtaq nga ler-aq, aqyawf-aq Miqyaer beu. Teumirnae Yeqsur Kariqsuq nae ha aer-euq dawqtawvluf aqdui ghaq dawqtawvluf shawrjaev ni marjawv ni-euq aqdui ghaq siqnya jir le, siqduq nya jir le ler-aq, aqdui ghaq maqpyeuf nya. Lawrlaf maqpyeuf nya. Teumirnae Yeqsur Kariqsuq nae ha aer-euq dawqtawvluf siqnya jir le, siqduq nya jir le laer-euq ngaeq-eu deuq-aq jaqmyawf maershuir le. Tov ngaeq-eu deuq-aq Miqyaer-anr aqdui ghaq lawrlaf ngaeqcoeq-eu le. Miqyaer-euq zanrdawq tserdawq lafkhoer lawrlaf, Miqyaer-anr aqdui ghaq tiqpoeq Miqyaer taef aqda maqjmr ni, yawqghaq yawqha Miqyaer laer-euq sawr-eu deuq pyeuf le. Aernae-euq Miqyaer-euq armyanr yawf ngaef-aer nuir ghaq le. Aqjeq janr mirnae nga, Miqyaer-aq ardanq bae maqbaw, arsaq saqler maqbaw beu. Aqdui tsawrhaqzaq ardanq bae baw, arsaq saqler baw le. Aqjeq janr mirnae nga, bibae-euq Miqyaer-euq, bibae-euq deuq-eu jeq mirnae, gar lafkhoer mr-eu tsawrhaq mirnae, lawrlaf, bibae taq-euq tsawrhaq mirnae le. Lawq teumirnae, Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawrnaeq laf gar aqdui ghaq maqsiq nya jir aer deuq-aq, ghawqshar shaq-aer ghae paq-aer maqghae-a, noeqshaq paq-aer maqghae-a. Lawq, aqjeq janr mirnae maqsiq jir nya. Yeqsur Kariqsuq-aq Miqyaer mirnae, lawq, aernae-euq lawr aqdui ghaq kuirlaf deuq, Yeqsur-euq kuirlaf deuq, Yeqsur Kariqsuq-anr jan-awr maqjan-eu garkawv aqdui ghaq, Yorhaq uirdeuv yawhuiq 6-anr aqdui ghaq lawr, Yeqsur Kariqsuq aqyawf-euq shiqshaq yadzaq yadawr-eu garkawv naeq-aer tafler nae maeqnaeq sawrnaeq nae jawr tiqjawr, lafmaf daq coer-eu deuq-aq, aqyawf jawrgar nae jawrghawq-ir nae caevdov jir, lawrlaf jawrghawq shaw. Aerkhawf ni-euq kuirlaf 12 ghaq-anr Yeqsur Kariqsuq aqjeq aernaeq-a, nawmaf jir ni ngaq naeq-aer maqpar cawqtaf, maqpar cantav, maqpar irtav lartaf ni-euq jawrghawq-ir mawfnya lor laer narhaq nae jawr tiqjawr, kuirlaf deuq aqjeq aer-aq, ngamaf aqsur ghaq jawrgar ya ir-a, Sanqpaq-or, nawq-eu jawrgar daefzir shaer-eu dawq jav, nawr-aq Miqyaer-euq nae bi oe-euq ghaq mae laer ngamaf jan le laer aertaq-euq. Tov lof aer-euq baqdanae, Yeqsur-euq kuirlaf deuq, Yeqsur Kariqsuq nae ha aer-euq dawqtawvluf siqnya jir-a lor, aqyawfmaf ghovshaw jir-aq lor, maqghovshaw jir-a. Haeqnymr-anr Yeqsur Kariqsuq aqyawf ha aer-eu ngaq shaq dzaq, ngaq shiq dawr laer aer-eu garkawv deuq jir aqyawfmaf maqghovshaw jir-aq. Aerkhawf ni, Yeqsur Kariqsuq nae aer-eu dawq deuq-aq, aqyawfmaf maqghovshaw jir nya nga ler-aq, yawtsaq yawdawr jeq-a laer aqyawfmaf zankhav taq-euq beu. Haeq deuq gar baw, lawrlaf heugar baw, heuma dawqtsuif-aq lawrlaf. Teumirnae nymq-mr Yeqsur Kariqsuq aqyawf maqpar jawr nar, noeqshaq aer deuq-aq aer-eu-aq, aqmyan khawf ni maqpar jawr mirnae noeqshaq-eu tiqkawv jir ni ngeur. Aernar nyataf tiqkawv-aq, Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawrnaeq yaq-eu jeq-anr aqyawfmaf maqghov shaw nya jir, maqghov siqnya jir mirnae, maqnoeq bawq jir nya mirnae jir ni noeqshaq-eu tiqjeq. Aernar nyataf tiq ghaq par oe nae, yawshuif shif-eu par maeq le-a siqlof teu laer, maeqkaf maeqshir jir nya laer noeqpaq ghae-a. Aernar ghawq ni-eu nuinoeq, Yeqsur, aqyawf kuirlaf deuq nuinoeq-anr siqnya mirnae, Yeqsur Kariqsuq aqjeq aer laf, nymq-mr ngar pyaeqle-eu teughaq yawshuif shuif laer nawmaf-anr zanrdawq maqmaeq yawshuif maeqle maqnga. Ngaq nae maeq yaf-eu mr yaf shar yaf-eu jeq-anr nawmaf-anr binoeq shawlar paq-aer, binoeq marlar paq-aer, lawrlaf bi hovbawq lar paq-aer, maeqnaeq sawrnaeq le taef-a, sheuqghae naeq le taef-a laer, Yeqsur Kariqsuq marjawv ni aqyawf ghaq aernaeq-eu jeq pyeufle. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, nawq nymq-mr aqyawf pyaeqle aer-eu saflar yawshawr aqpoeq Miqyaer teughaq Yeqsur Kariqsuq-anr lawrlaf jaqmawr naeqle-eu, jaqpan naeqle-eu, aqyawf garkawv lawrlaf aqyawf tsawrkaq geufle-eu tsawrhaq-a laer, yawshuif shuif laer nawmaf-anr tiqjeq maqpyaeq le-a, yawshuif shuif laer nawmaf-anr tiqjeq maqmr mawr naeq le-a laer, ngaq nae maeq yaf sawr yaf daef yaf-eu jeq-anr nawmaf-anr bisiq biduq lar paq-aer, bimaf bimar lar paq-aer, maeqnaeq sawrnaeq le taef-a laer Yeqsur Kariqsuq aer-euq le. Nawmaf-anr tov lof mar lar-eu lof-aer, tov duq lar-eu lof-aer, tov lof bawq lar-eu lof-aer, nawmaf jir ni ngaq-euq tsawrkaq yageuf-a de laer Yeqsur Kariqsuq iqnan aernaeq-eu jeq pyeufle. Arlawq teumirnae aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq Yeqsur Kariqsuq aqyawf ha ghawqmyanr maqghae-aer mq khoertav uvdav ler shaw-iq ma. Teumirnae aqyawf maqpar jawr ngaq ler-aq, aqyawf nae maeq yaf sawr yaf-euq aqyawf jawrduq-anr, aqyawf mr jeq sharkawv-anr nyaeftav oe hawr nae par maeq par sawr le. Aerkhawf ni-eu pov-aq, maeq le sawr le nga ler-aq, Yeqsur Kariqsuq lof-aer mawrdo danciq ni yurtaq-anr nae maeq le sawr le taef maqngeur-a, maeq le sawr le maqngeur-a. aqyawf ha saflar pawdzer nae oe-awr nae taef-aer lawr laq, Yeqsur-euq kuirlaf deuq-awr nae Yeqsur Kiristu-anr jan-eu deuq-anr maeqle sawrle taef-aer pyeuf-eu ma. Arlawq laq, teumirnae iqnan aqdui ha jir ni aqjeq ya janr nga. Saflar yawshawr-awr aqpoeq Miqyaer-anr hageuf nya paq-aer ardanq bae-awr nae laeqhmq taq gar-eu, saflar yawshawr-awr aqpoeq Miqyaer nae biflef-eu yawbya yawshaef-euq maeqnaeq sawrnaeq le-euq jeq-anr aqdui ha jir ni yawduq duq yawcir cir laer yawmar mar laer siqnya taq-awr nae-euq, aqdui ha jir ni Yeqsur Kiristu-anr tsawrkaq geuf nya-eu, aqyawf-euq mrjan-eu zaqlanr, aqyawf-euq yaqmiq yaqyo pyeufnya paq-aer iqnan ardanq bae-awr nae aqdui ha-euq ghawrmawr saflar nuima lavsav taq gar-eu, aqdui ha nuinoeq nuidur lavdzer taq gar-eu, aqdui ha-euq uqduq irnuf shar sawr-eu jeq jir ni yawqjawr navluf Miqyaer-euq yawbya yawshaef-anr hageuf nya paq-aer aqdui ha pantaq kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq-awq nar nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqna luf nae bi dzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.